Anai kơ lĕ. Yơh, yơh. Năng, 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 mă anŭn, yŏng tha ngă bruă. Yơh. Snăn alum kơkuh jih jang găp djuai êpul lĕ ƀing găp khăp iêng găp dôk đĭ hmư̆ sang đung asăp blŭ Jrai New Free dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đung nao tar ƀar rŏng lăn ala. Yơh lĕ. Snăn găp anai jih pul, drei ƀuh hruê anai. Brư̆ hruê, brư̆ hruê kơ ktang. Yơh, yơh. Klei kơnuk kơna Yuăn klin ngă jhat ƀai kơ drei, hĕ, yơh lĕ. Tơ mă jŭ. Yơh lĕ. Snăn yơh, hlăm ƀuôn sang kâo, mă camera bŏ êlan klông yơh. Ling khan lu mơh, tui si kâo thâo hruê anai. Ƀuôn sang adơi ăt msĕ mơh. Tuh ling tuh khan yơh, anôk mơ̆ ƀuh khan, ƀuh khan, anôk mơ̆ mâo khan, mâo khan mơh. Yơh, yơh. Leh êlan klông jhat, kơban joh ñu lŏ ngă jih phung anăn lač. Leh ƀuôn sang drei si ngă, dơ̆ng mơ̆ng hruê 11 mlan 6, dŏ klei kơ bảo hiểm anăn. Ñu kŭp jih, ñu mdei jih yơh, ñu brei nao sang čơm nĕ, tơ mâo đih sang êa drao gŭn hŏ. Mă prăk mơh. Mơ̆ mâo lŏ mâo bảo hiểm, mâo lŏ đru sa mtŭt ta ôh. Leh anăn tơdah ih đĭ deh dâo, dơ̆ng mơ̆ng sang nao pơ anôk sang êa drao anăn tăm, ñu mă prăk ih tăm, 3-4 triệu tăm yơh đu. Snăn yơh ñu ngă 7 triệu đa. Pŏk ƀô̆ gơ̆, pŏk đuôn gơ̆, dlăng gơ̆, dah đe mă prăk dah Yuăn ñu brei đuĕ. Ƀai mă ai mtam ñu ngă, snăn yơh jih jang klei ñu ktư̆ juă, klei ñu ngă ƀiădah. Drei ƀuh leh hruê anai, yơh, yơh. Ƀuôn ai Liên Hiệp Quốc arăng dôk ktuê dlăng. Yơh leh. Arăng dôk ngă bruă hŏng ñu msĕ snăn. Snăn, si ih bi mĭn ti anăp anai, ñu mâo klei si Yuăn lač, chiến tranh nổ ra mơh, ñu mâo klei mtuh, klei mčah, klei mblah mơh, anăp anai tui si dŏ ñu ngă msĕ snăn. Bơ tơdah mâo, si ih čiăng mtă kơ ƀuôn sang yang ƀuôn drei. Brei kơ klei Yuăn klin ngă anai, brei drei thâo răng, brei drei thâo tĕč đuĕ, si ih čiăng mtă. Yơh leh. Kơkuh bơni kơ abih bang met wa khŏm tuan tơ mơ̆n ƀuôn sang. Leh anăn tar ƀar mnuih lăn ala. Leh anăn arăng yơh yang lĕ brư̆ kơ hrơi brư̆ ktang ih. Brư̆ ƀai, brư̆ kơ hrơi brư̆ pđĕ ih. Brư̆ kơ lơr, mtam Yuăn ngă. Yơh mơ̆. Tơ abih bang bruă anăn. Yuăn anai hlơi pô mčôt anăn. Yuăn anai anăn. Hlơi pô pơmsao anăn. Yuăn anai anăn. Hlơi pô pơmkah anăn. Hlơi pô čere. Yuăn anai anăn. Lah. Ih ƀuh yơh, Jrai ta anai kiăng mă, Yuăn anai tlaih đuĕ ih ƀuh yơh. Hlơi ñu ngă anăn. Ñu anai pơdjai ană plei pla mnuih ƀuôn sang ta leh anăn. Yơh lah. Ĕp lăng. Anai lĕ, đĭ dih pơklŏng lăn lĕ, pŏk hĭ đon bơhiam dlăng ƀô̆ mta ƀuh. Tơdah lĕ Yuăn anai lĕ, hơi yơh. Brei đuĕ. Brei đuĕ yơh. Tơlơi Jrai ta anai thâo păk, phak prăk. Ih ƀuh yơh. Ih ƀuh yơh anăn, ƀuôn sang, ƀuôn sang tui, ƀuôn sang ƀuh, wơ̆t kơ ƀuh, wơ̆t yang ƀuh mơh, ăt msĕ mơh. Si thâo jing. Tơlơi trĕ ñu ngă anăn, ĕp lĕ ngă hma ñu mă krư̆ mơh. Lah. Đĭ dih pơklŏng lăn ñu thâo mơh. Lah. Phak prăk mơh. Lah. Hlơi ñu ngă ñu nao pơdjai ană plei pla ƀuôn sang tơlơi. Đaŏ Ơi Adai lĕ čere đoàn kết phá rối an ninh ñu lĕ. Ƀuôn sang leh anai, ñu mâo mơh ƀuôn sang mtă gơ̆ hrĕ điện thoại. Ñu lĕ čơlam truh, čơlam mâo tơlơi bleh ngă anai ñu lĕ. Ƀuôn sang lĕ hă. Tơlơi ñu mtă hrĕ, ñu lĕ hrĕ. Ñu lĕ tơlơi bleh lăn ñu hrơi ƀuôn sang ta, tuh čô, dua tuh čô anăn. Ñu brei phao anăn. Čơđai dŭm brư̆ ñu brei pô phao 10 sar lĕ. Ƀăng đang pô mâo 40 sar. 60 sar ñu lĕ. Ƀuôn sang ta thâo ƀiă yơh. Ñu brei pô phao lĕ. Đô ƀing ta mâo tuh ƀô̆ čô ta nao bleh ƀing tơdruă ta ăt djai mơh. Lah. Mơ̆ ñu brei phao lĕ kơdơ̆ng glaĭ ƀing ñu mtam yơh. Anăn, yơh, nao lah, mkrah lĕ kơdơ̆ng glaĭ mtam yơh. Plei pla ƀuôn sang ta ăt mâo mĭn mơh. Tơdah mơ̆ yua kơ dôk hĭ ƀơi anăn anăn ƀu thâo nao ngă. Lah. Ƀu thâo nao ngă, yua kơ dôk hĭ ƀơi anăp, ƀơi ñu anai mŭt ƀơi plei pla ta, ñăm čôt msao kah anăm phe čô kah anăm phe phung kơ Jrai phe ta. Lah. Lĕ kơ Jrai ta, anai lĕ kơ Jrai ta hrup anăn lu ta Yuăn mdar, Yuăn ñu mdar. Tơlơi anăn kơ ƀuh ƀuôn sang dôk. Dôk mĭn mơ̆ mâo mơh tơlơi mĭn. Mâo mơh tơlơi čang guôn. Mâo mơh tơlơi čang, mâo tơlơi truh, tơlơi ruh. Lah. Yua kơ ană plei pla ƀuôn sang lĕ, yua kơ pơđăm čih tơ̆ng tah. Lah. Pơđăm ih, pơđăm ư, pơđăm an tah. Lah. Tơlơi anăn ƀuôn sang mơ̆n lĕ. Wơ̆t kâo ăt msĕ mơh kâo. Lah. Kâo ăt msĕ mơh. Lah. Abih bang ană plei pla ta ăt msĕ mơh. Lah. Lĕ tơ mơ̆n ƀuôn sang met wa khŏm tuan ta čan ta ngiao ăt msĕ mơh. Yơh. Anai đăm čih đăm dip. Yua ta đuaĭ hrơi anai đăm dôk čar la, lăn la arăng. Lah. Arăng brư̆ hrơi brư̆, tơkeng hrơi brư̆ hrơi brư̆, tơčeh hrơi. Lah. Ană tơčô, ană plei pla ƀuôn sang arăng. Lăn la pơk sang arăng. Anăn lĕ. Pơ ta lĕ, pơ đuaĭ hrơi anai đuaĭ pơ dih, pơ lăn la ta lĕ, ană plei pla ƀuôn sang ta lĕ, rŭ rŭ čak, rŭ rŭ hê, rŭ rŭ arăng čăm piêng krư̆ đa lăn la ta abih. Lĕ lăn la ñu lĕ sĭ kơ Trung Quốc. Lah. Ih ƀuh yơh. Ñu mă lăn la ta lĕ dôk. Lĕ ană čăm ană plei pla ƀuôn sang ta ană pơdjai tui čang djai abih lĕ ñu dôk lăn la ta. Lah. Ih ƀuh yơh. Ih ƀuh yơh. Sĭ ñu tơlơi găl tơlơi djŏ snăn. Anai ñu lĕ anăk čơđai, anăk Đêga mơ̆n lĕ ƀu mâo lăn la ñu lĕ. Mơ̆ng pă ta, mơ̆ng pă ta hrơi. Ñu čing hơi ƀu mâo lăn la. Ñu hơi lăn la ƀu hơnoi dih. Abih kơ hưp ham sĭ, sĭ hĭ kơ arăng. Lah. Ih ƀuh yơh, anai čem lăn la ta. Anai pơlăm hĭ tơlơi pơhiăp ta. Anai pơlăm hĭ abih anŏ čư̆ čhiăng kreng pơtao ta, anăn pô anai, anăn dih, anăn dih, yơh anăn pô pơčar, pô ƀôn ih. Pô Dak Lak anăn ih lĕ Ƀuôn Thuột ih lĕ ih. Mơi anŏ Plei Ku mơi. Pô Kon Tum anăn ră, arăng iâu lĕ Kơmpong. Arăng iâu Kon, ñu Yuăn lĕ Kon Tum anăn. Jrai lĕ Kơmpong, pô Kon Tum dih anăn. Ih ƀuh yơh. Tơlơi anŭn kơ ƀuh. Yuan pơlăm abih, gom abih, ană plơi pla ƀôn sang ta. Tơlơi em thơ rai, ƀu djơ̆ lĕ čang ngă blah ngă kơ arăng ôh. Samơ̆ tơlơi hơdră Yuan ngă anai yơh, yŏng lĕ đừng nghe những gì cộng sản nói, hãy nhìn kỹ cộng sản làm. Bruă ñu ngă ĕp lăng. Tơdah lĕ mơ̆ tơlơi anŭn ñu mă Jrai dơ̆ng mơ̆ ngă dơ̆ng ta dơ̆ng. Ih ƀuh yơh, anai ngă tơlơi đaŏ anai. Tơlơi đaŏ anai ñu mă ih thŏng Jrai tơ anŭn mơ̆ anai đơ ƀơi Liên Hợp Quốc dih. Ih ƀuh yơh. Ih mơnĭ lĕ. Năm kiăng dih lĕ Yuan ăk mơ̆ ñu lĕ. Jrai kơ ƀing lah kơ. Yua kơ anai ƀu hmâo lah lah. Tui yua kơ anai lah. Pơ kơ hmâo sang kơ hmâo hma kơ hmâo. Tơm Yuan klin tŭ juă ngă mă ană plơi pla ƀôn sang. Tui kơ ñu tŭ krư̆ hĭ anai. Kơ hmâo abih anăn yơh. Kơ thâo abih yơh. Ƀôn sang kơ, ană plơi pla kơ. Yuan anai kơ tŭ juă. Yuan anai mơ̆ mrâo anŏ 80. Kơ dŏ hơdip truh 80 thŭn tơkeng kơ. Tơm kơ truh ƀu tăm tư tăm lam anŭn kơ. Ƀuh pơ Yuan čoh dua mơ̆n anŭn. Truh kơ prŏng kơ thâo kơ ilmu thâo ƀuh kơ ƀuh abih ƀu kơ čơdrông ƀơi anŭn stang Mi kơ đưm đă ră hlâo lah. Anai truh ƀơi anŏ 2009 mơ̆ anŭn. Chín mơ̆ ƀuh lŏn Yuan lu yơh. Ih ƀuh lŏn kơ san dŏ pơ plơi mơ̆ ƀơi. Kơ san, kơ san. Kơ pai mơja dŏ pơ ƀôn hlâo. Ih ƀuh yơh. Čang ƀơ̆ng, tĕ mă sâo. Yua mă sâo yơh. Pơnah lua mă hrŏ kơsu, hrŏ kơdiu tơ anŭn lah. Ñu mơnah mă lah. Akan anai ih yua wah mă anŭn. Ih djă čah hnăk anai ih yua rư̆ mă anŭn, yua rư̆ mă anŭn, yua tuah mă hăng kriăng lah. Hĭ anai tơ ƀuh Yuan anai rai abih yơh. Tlă ană sĭt, tlă ană jrao, tlă ană anŏ. Ñu lĕ čih tơ kơƀăn ñu lĕ vệ sinh ñu lĕ, ƀing ñu tuh anŭn đo răk tơ anŭn lĕ. Ñu ngă ñu pŏk anai lĕ ngă anŭn, yua cộng sản ngă, anai yơh yŏng lĕ, cộng sản anŭn mơ̆ đang làm mơ̆ neo. Đừng nghe những gì cộng sản nói, hãy nhìn kỹ cộng sản làm. Ƀuh abih yơh, tơlơi cộng sản ngă. Thâo abih yơh, bruă ñu ngă. Anai anai ñu lĕ mơ̆ ñu lĕ kăm rưng. Anŭn đừng phá rừng ñu lĕ. Tơm ñu tao lŏ hŏt, mơ̆ ñu lŏ, čih lŏ hŏt, ñu tao rai, ñu čuh. Keo ta ñu čuh, keo mơ̆ ƀang tŭ, keo tơpŏng, keo krô, keo mơtah, čuh čih, ih ƀuh yơh. Hlơi ngă anŭn. Ih ƀuh Yuan anŭn phă keo, phă mơtâo, čuh, sĭ čuh, sĭ lŏn ta. Ih ƀuh yơh. Kơ hlơi lĕ, hlơi ngă anŭn. Yuan ñu ngă anŭn. Lăm Jrai ƀe ta đĭ mă dih, mă ngă mă hma lĕ krư̆ ih ƀuh yơh. Lĕ phă rưng, ih ƀuh yơh. Yua rưng Hà Nội anŭn hă. Rưng anăk Đêga. Tơlơi anăk Đêga, lŏn ala anăk Đêga. Ih ƀuh yơh Yuan trŭn nao ƀơi lŏn ala ta. Ñu pơdjai pơrai abih, ñu pơlăm abih, tơlơi ñu ngă. Ih ƀuh yơh rai, dŏ ƀuh yơh Thái anai, kơ ƀuh mơ̆ ñu mă anăk Jrai ƀe ta sĭ rai, anŏ ih tao gơ̆. Čư̆ se ơi anŭn. Ih tao dŏ ƀuh yơh ƀơi anŏ Thái anai. Ih ƀuh, thuê sĭ gơ̆, nao brơi gơ̆ ngă bruă lĕ sa ñu lĕ, sĭ gơ̆ pơdih, lĕ anŭn sĭ anai pôt, ñu mă kan, kret, arăng mă kret ƀơi Elisi. Ih ƀuh yơh, ngă kơ Jrai ta. Yua sa čô anŭn, lu lu dơ̆ng pô mơkŏn ñu ngă. Yuan, ñu nao ƀơi anŏ Nhật Bản, dŏ kơ nao anŏ Nhật Bản, ih ƀuh yơh, Yuan ngă. Yuan đar, Yuan xâm lăng, xâm lược, arăng tŭk tri na, arăng tri na Yuan, ih ƀuh yơh. Ñu ngă tơlơi soh, ñu mă anăk Jrai ƀe ta ngă tơlơi soh. Tơm Ơi Adai kơ ƀuh yơh, Liên Hợp Quốc quốc tế kơ thâo yơh, ih ƀuh yơh. Lĕ Jrai ƀe ta mơ̆ wĕ, sa dua čô anai ngă mơ̆ trại tị nạn đuaĭ kơdŏp kơ čar ñu anai, ih sui leh. Ƀu sui, ih dŏ, ih dŏ ƀơi Thái, ih dŏ Campuchia, ih dŏ Philippines, ih dŏ lu čar arăng mơkŏn. Ƀu hmâo UN mơ̆ Liên Hợp Quốc ih čih leh ta. Ih ƀuh, kơ ƀuh tơlơi anŭn kơ ƀuh. Yuan ngă, Yuan klin tui tĕ ôh ngă mă kơ ta mơ̆. Yuan tui duah sem kơ ta mơ̆. Yuan lĕ kơ ta khŏng ƀô̆ anăk Đêga pơrat mơ̆, ñu lĕ ih ƀuh yơh. Ih ƀuh Yuan ñu lĕ kơ ta. Anai mơ̆ ta tơm mơ̆ pơrat tơm. Ñu pin ta mă lŏn ñu. Pin ta nao pơblah mă ƀơi Hà Nội ih dih. Pin ta dŏ ƀơi Sài Gòn ñu. Ih ƀuh yơh, Yuan ngă kơ ta. Kơ anŭn kơ ƀuh yơh. Ñu nao ƀing djai ta, ñu nao ƀing rai ta, ñu lĕ ta dơ̆ng lĕ pơrat. Lah, lah. Mơsĕ snăn. Snăn găp anai jơpul ih mơ̆ leh sĕ dai mă ču lač. Tơdah hmâo tơlơi xảy ra, tuh phao tuang. Anăk ih gah čiăng drei ñu thâo săng leh yơh. Yơh, yơh. Ƀu lui lah. Ñu lač ih hlâo leh yơh. Tuyên bố ih hlâo. Tơ anăp ñu hmei djă, ih kŭt tluôn ñu hmei mơnah wĭt ñu yơh. Yơh, yơh. Yua ñu ngă dŭm gưl ênuk ôh drei dŏ djai kơ Yuan klin, dŭm gưl ênuk ôh Yuan brei bi mdjiê hdăng drei, drei ƀuh leh. Ñu mă tĭng kơ dleh hlei, ling khan drei Fulro, anai, iâu jing drei anăk Đêga čiăng anăn. Ƀơ ti ƀuôn hlei pô, anăn jing khan anai bi liu, du kích, anăn du kích, bi khan C303, anăn jing ih ngông anai kơdăm. Ih ngông anai kơdăm kơtrăm lăn mơ̆ lač dah. Ya lăn mâo ka djai ôh Yuan bi mdjiê, ka djai ôh Yuan ba bông. Kâo hmư̆ yơh kơ dŏ hriăm trường Đại học Tây Nguyên. Thŭn năm 99 anăn, kơ nao khóa, dŏ năm thứ nhất, khóa Y. Anai ngông wĭt čar Prăng, ih ngông arăng ngă ih drao yơh khŏ yơh phòng đào tạo sinh viên lĕ, ih ƀuh yơh. Snăn leh ih ngông wĭt čar Prăng anăn gơ̆ dê đáng lẽ ra gơ̆ ngă ih ngông chủ tịch nước, gơ̆ lên tổng bí thư gơ̆ djŏ, gơ̆ dê nao krŭ phŭn tô tập kết ra Bắc anai. Ƀu djŏ ôh brei gơ̆ ngă hiệu trưởng trường đại học. Leh hiệu trưởng trường đại học anăn dlăng arăng rŭng anăn gơ̆ wĭt čar Prăng anăn brei gơ̆ nao Hà Nội dih ngă prŏng leh djŏ ôh nao ngă ih drao kơ gơ̆. Brơi kơ dŏ Hà Nội, wĭt Hà Nội khŏ yơh, wĕnh wĕnh. Khŏ yơh. Lĕ khŏ anŭn phung dŏ sinh viên ngă hră kâo nai phòng đào tạo phung Êđê ră kâo năm drao čar Prăng. Ñu laĭ lui yơh. Mơ̆ hmâo tui nao ôh ñu laĭ hmei tơ anai đủ sức drao mơ̆ ñu laĭ. Yua ñu huĭ gơ̆ mơ̆ djai. Ñu lŏ ba Hà Nội ngă năm drao, lĕ năm lŏ ƀuh ơi ngông ôh. Ñu laĭ ñu ngông djai lĕ, snăn dưm ƀơ bông mơ̆ brơi pŏk ôh. Dơr tơ kơi sŭn năm, ngŏ ƀuôn thuôt anai, ƀuh yơh. Thâm djŏ kơ wai anŭn anai. Anŭn arăng đing klung sơmăng gơ̆. Jing mơ̆ brơi dlăng ôh. Ih ƀuh yơh, ñu jam lŏng ih ngông ƀing kơnâo. Ơ lah. Snăn yơh, drơi ƀuh, ih ƀuh yơh. Mă ih ngông mơtam yơh tổ chức C303 blah bi rai Fulro. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, anŭn yơh tơlơi hriăm kơ drơi hrơi anai, djŏ lĕ sĕ laĭ ƀuôn sang drơi ñu ƀuh yơh. Ƀuh jih yơh. Tơdah ñu mơ̆ ƀuh anŭn si ngă, lŏ sĕ hơđưm mơ̆ gơ̆, lŏ djai găp ta mơ̆ gơ̆. Djŏ lĕ. Snăn yơh jih jang tơlơi anŭn hrơi anai, drơi ƀuh lĕ, ƀrư̆ hrơi, ƀrư̆ hrơi, lơr, ƀrư̆ hrơi, ƀrư̆ hlơr. Kơtang jai, kơtang jai. Aduôn ai Liên Hiệp Quốc arăng laĭ leh. Kơ Yuan, arăng bi mkra, drơi jing mơ̆ng pô lăn. Leh jih jang tơlơi ñu kơtư̆ juă arăng ƀuh rŏ leh hrơi anai. Hơn 600 bản báo cáo gửi cho đặc phái viên Liên Hiệp Quốc arăng ƀuh leh. Kâo ƀuh anai jŏng. Kâo čang puăi, kơ sĭt tŏng. Anai ñu lĕ kơ Mi kơ ƀu tŏ mơ̆ng đưm lĕ phă pơrai pơdjai ñu hơi. Lĕ kơ Prăng kơ anai blah čar lăn lai. Blah yơh tơlơi ñu ngă jih anai. Dŏp kơ pơdjai ană plơi pla, pơdjai mơnuih ƀôn sang. Anai arăng ƀơ̆ng hil, ƀơ̆ng ngă kơ ñu lĕ. Tui kâo ƀuh rup anai, ƀuh rŏ răng yơh. Ƀuh rơđah yơh. Hơdră Yuan ngă. Anai tơlơi arăng, ƀuh lĕ. Tar ƀar lăn ala arăng ƀuh soh hơdră ñu ngă. Arăng hil soh kơ Yuan klin. Ñu nao čar arăng ƀu khĭn lĕ ñu Việt Nam. Ƀuh yơh. Arăng anŭn kơ ƀuh yơh. Yơh leh. Snăn yơh. Nao čar Nhật tlĕ dŏ Nhật, nao čar Thái tlĕ dŏ Thái. Nao čar Mi tlĕ mơnơ̆ng Mi, si tơ jing, arăng ƀu čang ôh. Jing djuai ana, djuai ana kra, djuai ana yang jhat, djuai ana mơtŭ ôh, đơ phung Yuan klin anai. Klin anai. Ñu pia djuai ana dŏ mơtŭ tŏt ôh, snăn yơh, drơi kăm dlăng tơ anăp anai. Arăng srăng mkra, leh anŭn arăng srăng brơi ñu kơdŭn đuaĭ. Chắc chắn ñu mơ̆ đuaĭ ôh, srăng bom nao kơ ñu, drơi kăm dlăng snăn. Snăn tơ anai mông jih leh. Ih lŏm jưh mơdai dua ayŏng adơi bi mĭn čăk lu kăm đing hmư̆ sang đung săm blŭ. Jrai New Free, dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan, ih dai lŏ sŭ bơdơ̆ng ala čăk lu. Leh, hai leh wa ñu, hai leh. Hai leh wa ñu. Wa ñu, hai leh. Hai leh.